video kali ini teman-teman, saya ingin sharing buat teman-teman gimana caranya kembali bagaimana caranya meloloh anakan Parkit Australia, tapi kali ini yang udah gede, yang usia 25 hari ke atas. Nah, biasanya anakan burung di usia ini dia sangat agresif teman-teman. Jadi gimana kita agar ngelolohnya dengan hati-hati dan agar meminimalisir resiko tersedak. Jadi biar nggak keselak, berikut videonya, tutorialnya cara saya meloloh anakan Parkit Australia di 25 hari ke atas. Tidak lupa saya infokan juga kepada teman-teman bahwa video meloloh ini sudah banyak dibahas pada video sebelumnya. Jadi itu banyak video mengenai cara ngeloloh mulai dari 0 hari sampai 10 hari, dari 10 hari sampai 20 hari, sampai dengan yang 25 hari. Dan kali ini saya infokan bagaimana cara meloloh yang di atas, dari yang 20 hari sampai dengan yang 25 hari ke atas. Jadi teman-teman jangan lupa, sekali lagi saya ingatkan, ada video-video sebelumnya, cara merawatnya, penanganannya, cara membuat tempatnya yang ada di inkubator anakan, dan juga tempat wadah untuk anakan-anakan yang masih kecil, itu ada lengkap di video sebelumnya. Jadi jangan lupa teman-teman untuk lihat video sebelumnya juga. Juga ada cara perawatan anakan sampai dengan perawatan dewasa juga ada, dan juga cara memandikan anakan saat usianya 30 hari, jadi biar bulunya nggak kotor. Baik teman-teman, silahkan saksikan video ini. Terima kasih. Jangan lupa subscribe.
demikian teman-teman videonya. Jangan lupa subscribe, like, share, dan komen. Diskusi kita di video ini teman-teman. Like kalau Anda suka video ini. Sampai jumpa di konten berikutnya. Bye-bye. Kandang Scooby-Doo.